Nigerians, Nigerians, abeg, enough is enough. I no sell my kidney take make money. Abeg, Nigerians, enough is enough. I go take drip. I got sick. Go take drip. Wey be say I take drip. Wey be say I dey for hospital for like more than 7 days. I dey collect three three drips every day because say I dey post am for my social medias. All of una come dey talk say I sell my kidney take make money. Which money I sell? Which money I make? Which kidney I sell? Why una too dey like to dey talk wetin no concern? Why una too dey talk wetin no be true? Why una dey talk wetin no be true? Which one be say I sell my kidney? Eh? Which one be say I see am, see am, see am? Which one be say I sell my kidney? Eh? Which one be say I sell my kidney? Because I go collect drips. Okay, because I dey post am for my social media, eh? Especially Facebook. Eh? Because I dey post everything there. I dey even dey go live. The time wey I dey for sick bed, I dey go live for there. All of a sudden now, if I come for comment section, they go tell me say I don sell my kidney. Say where the kidney money wey you sell? Nigerians, enough is enough. Which one be say I sell my kidney? Eh? Which one be say I sell my kidney? Where una see me say, come like this, come like this. Which one be say I sell my kidney? Which one be say I sell my kidney, Nigerians? Eh? Abeg, enough is enough. I no sell my kidney. And I no go sell my kidney take make money. You get? My kidneys dey my body, and I will never sell them. So stop telling me I sold my kidneys. Which one be say I sell my kidneys? Eh? Which kind talk wey I no go hear for this nine, for these people sef? Eh? Enough is enough, Nigerians. I no sell my kidney take make money. I no sell my kidney. Eh? I no sell kidney. Na malaria I go treat for hospital wey I collect drips. Wey I collect drips, I dey collect three drips every day. Because say una see am, because say una see the time wey I dey collect the drip, na why una come dey tell me say I sell my kidney take make money. See, I'm ready to bring out 1 million naira to find the person wey start that thing, to find the person wey talk that thing. I go go register for police station. I go register for army. I go register to all the forces wey dey Nigeria to make sure they fish that person out. And I will go report to the national, you understand, make they fish the person out. You get? So no be everything wey una see una go dey talk, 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 una go dey talk. I no sell my kidney take make money. Make una no dey talk rubbish. Eh? Nigerians, enough is enough. I no wan hear this thing again. I no sell my kidney. Na malaria carry me go hospital wey make me go collect drip. You understand? No dey talk rubbish, and I no wan hear that rubbish for your mouth again. Enough is enough. Enough is enough. I go soon leave that. No worry. Mba, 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 hapụ ha, achọrọ ịnwụ.